Bos, tadi ada 3 pasukan orang-orang Kasdim, bos. Kita dibohongi. Mereka ambil semua unta-unta kita. Semua penjaga yang lain juga dibunuh, bos. Hanya saya saja yang selamat. Shalom, selama hari Minggu madihita salhutna. Adorang setelah mulai perminggu tamanginang martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 206 ayat sada 1 tul. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di purbadia natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Asima roham diau ali Jehovah ay targugok doahu maras dorohakku dohot dagikku alayang goau tuhodo au marhaparusan ali Jehovah nikku do hodo de batakku marguru tutangammu do akka para soryoki sai palua maahu siat tangan ni akka musuku dor sian akka namangalatongi ahu ali Jehovah sai unang paurak au ai hodo na huju sai palua maahu marhite-hite hati gorammi. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan Yesus namate tersilang doho humokop hami halak perdosa ala ni holong ni roham na gudangi di hami ajari mahami paingot-ingot ho na tergantung dihaw na pinarsilang humokop hami ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata dohot panorion ni patik dohot panol solion ni roha say sama jalaurasi madosa sian rohanami marhite-hite todim na badiay jala pargugoy mahami maralohon roha sibuk dohot hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami laho mangihuton ho na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amay dohot todi perbadia rodi saliling nililingna. Amen.
Marede mahita. Patik ni debata di minggu ta sadarion imanata surat di sada Korintus onom ayat 20 songonom madidok disi ayarga do hamu ditubus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tod di muna ay debata do napunay imasahana atong rak mangidugugo mahita tu debata lahu mangulaw na bar tu pati nai ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na bar tu pati mi amen maredde mahita.
tatopoti ma dosata nagudang itu jolo ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana pigahali hami rotu julum huhi lalahami rikok doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen nahu paserep hami diri nami sadario di julum jalahu parhatopot hami tung najut do hami manibil sian akka dalam nabadiai songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami aidang dihalau mohon roham hamatian ni akka pardosa alai hamu baon ni roha do lomo ni roham asa mengulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasi ni roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi perbadia asa tarapul situ tu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmo nabadiai amen tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisani doserta songon odo hatani Jahoba unang homabiar ayaw do siluluon ho nunga pola hujo guarmo au napunaho hasangapon ma di debata na digijang amen. Marede mahita. Barita nauli epistel di paramingguta di bagasa sadarion ima nanenet sian panurirang Jesaya bidu 50 ayat 4 sahatu ayat sia a bidu 50 ayat 4 sahatu sia a marsikap soring mahita majaha urupan ni Jahoba do naposona naburju mangaloi ibana nunga dilehon Tuhan Jahoba tuahu dila sisean asa huboto pasabam rohani naloja marhite-hite sian hatai say sungguli doahu ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean hutarehod do balik tangguruku tuhalak na mga lisingyaw dohot hurupku tuhalak na mamastapi dang hutabunihon bohikku maradopon haurahon dohot tijur
Jonok do ibana nama mitoriahu ise naeng maruhum dohot ahu atong marhuluhut mahita ise suhut alokku maruhum di pajonok matua rak mahitayat siaa idama sayurupan di Tuhan Jehovah dohau tung ise ma naboi manoru yau ima sahakna mertua doa kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amin. Marede mahita. Tidak pemaha porsiao tai saunani hatidak kon di dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah i doa mapargugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai iman na tiduwon ni si Maria nagabe-gabian siaton di porbadia adorang suahuan ido tuhata na tubaon na permit di mahumuan di silatus na mati terpajal do ibadah di hau pinar silang na tua tuban watoru ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu suglu lahun tu siamun di debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani di sima ibana paimulak sugu tu tanoon mangumi halak na mangulu doh na mate au porsia ditod di perbadia jaladong sada huria nabaria huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohok di hasisani dosa dohok di hatai naman do mula mangudur sogok dangi halak naung mate dohok di hangoluan nasura suda amin. Tapi kema ede puji-pujian Nabi Nuaton ni ina Esther.
Tabi kima titing na masa di huriata na sa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayutiut matiting nama ragam di Minggu tanggal 2 April 2020 tolu. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Palmarum. Topik Minggu pinujima naro di bagasan Tuhani. Na paduahon kelompok kor pasion parjolo Selasa tanggal 4 April 2020 tolu. Di pukul 20 na mangisikor ina Kamis, ina Esther, ama Huria, ama Shalom. Kelompok kor pasion paduahon Rabo tanggal 5 April 2020 tolu. Di pukul 20 na mangisikor ina Hanna, ina Deborah, ama Jericho, remaja Naposo. Kelompok kor di hari hamamateni Tuhan Yesus Jumat tanggal 7 April 2020 tolu. Di pukul 7 na mangisikor ina Hanna, ina Deborah, ama Jericho, remaja Naposo. Di pukul 10 ina Kamis, ina Esther, ama Huria, ama Shalom. Kelompok kor tu Pasca parjolo Minggu tanggal sia April 2020 tolu. Di pukul 7.30 ina Esther, ina Kamis, ama Jericho. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ama Shalom. Di pukul 10.05 remaja, ama Huria, NHKBP. Kelompok kor tu Pasca paduahon Senin tanggal 10 April 2020 tolu. Di pukul 20 na mangisikor gabungan perempuan, gabungan ama, remaja Naposo. Napatuluan amplop pembangunan. Di minggu ta sadarion papungu pelian tujolodo hita, ima pasat amplop pembangunan dohot pelian napaduahon. Napapaton ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal sia April 2020 tolu nanaingro, hita mamake bahasa Batak. Napalimahon bakti Paskah. Disakapi huriata do lau patupahon bakti Paskah ima bantuan sosial turuas ni Huria. Sialani i radedo huriata majalo aka sumbangan dana manang sembako. Tapasahat matu Huria merhite situa sektor tabe paling lambat tanggal 25 April. Napaunopon jadwal pasion dohot Paskah. Boima tabereng akamanginang di ganup warta naung tatiop. Napapituhon ruas nabaru. Mulai di minggu ta sadarion nungagabe ruas nabaru ima di Huriata keluarga Singal Sormin inang boru 5 jutak dohot 2 yang nakon nasida. Nasida pidasian HKBP Pangaribuan, Resort Pangaribuan, Distrik 2 Silidung. Nasida tinggal di gang masjid masuk tu sektor Kolose. Napawaluhon ruas namoding. Nunga marujungolu sahalak ruas amani Huriata ima Amata Johnson 5 jutak tubuh tanggal 22 Agustus tahun 1970 moding tanggal 1 April 2020 tolu umur 52 tahun 7 bulan. Nama kabaluhon inang S boru bintang sian sektor Kanaan. Saya tumu ibu ma tarapul rohani sude keluarga na ditinggal honna jala sadarion di patu pahuriatta do acara permingguon di rumah duka masuk pukul sia. Napasiaon pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial. Mau lihat ma di pasat huriatta tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial sahat tu bulan April 2020 tolu. Tuaka nasu pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Na pasapuluon torop ni ruas nama dohoti permingguon tanggal 26 Maret 2020 tolu
sia halak. Napa 10 sadahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 35 halak. Ulang tahun pernikahan 7 keluarga. Padita dohot parhalado hakai peci manggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 27 Maret sahatu tanggal 2 April 2020. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di pesalmen bidu 20 ayat onom. Tongot tahe dengan bahasa dohot asini roha mangiut-iut au salileng au mangolu. Jaladung mulak au masuhakuma bagas ni Jahoba salileng lilengna. Na pasa 10 daun iuran pelian iuran diakonia sosial. Torep na pasahaton pelian iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu kepala keluarga godangna 2.075.000 rupiah. Napa 10 toluon pelian bulanan manang tahunan. Torop napa sahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 2.300.000. Napa 10 paton tok ripe tu pembangunan. Torop napa sahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon 34 kakak godangna 6.150.000 rupiah. Napa 10 hon keuangan huria. Huria 7.120.050 rupiah. Tu pembangunan 8.066.550 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 7.410.400 rupiah. Jumlah 22.610.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami panenggaton. Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tongani huriatta. Saya di pasu-pasu tuhata ma peliani baen sangap di guarna. Amin. Mare de mahita laus to pasahat ma piliata sada adok sadabi.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata barita nauli di parsorata di minggu sadarion, di enet sian buku Evangelium Markus bidu 10 sada, ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Tekas mata pai hutihut hujahon di tonga-tongata. Dungi di nalam jonok nasida tuhuta Jerusalem, tu Betpage dohot Betania, na dilabung ni dolok jetun, disuruh Yesus ma sisianna 2 halak. Didok ma tu nasida. Laho mahamu tu sosor na di jolo munaan. Jadi di si bongot tamu tu si dapat hamuma tabak di si sada anak ni halode nasodung dope hinudulan. Har-hari jala tugu hamuma itu son. Jadi molotung adong nama dok tu hamu. Namarhua do hamu. Dok hamuma nariko doi di Tuhani. Jala tibudo paswangon nai tuson. Borhak do nasida jala dapok sado anak ni halodei. Tabat dikan harbangan di alamani. Jadi ditanggali nasida ma. Dungi adong mahalak na jongjong disi nama dok tu nasida. Namarhua do hamu nama nanggali anak ni halodei. Jadi didok ma songon natino nahon ni Yesus tu nasida. Gabe di pasobbo ma. Ditogu nasida ma anak ni halodei tu Yesus. Dia pehom ma ulus nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torop do halak akan napahebak kon ulus nasida tu dalani. Nadeba manalihi akka bulung rata sian ladangi. Laho mga parhon tu dalani. Ia akka na dijolo. Nang akka na mangihut sian pudi. Say majojouhod do. Hosianna pinuji manaro marhite-hite goarni Tuhani. Pinuji maharajaon ni amata Daud na naing ro. Hosianna ma digijang ni gijangan. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem. Sahat tu bagas coroi. Jala dung takas dibereng sude. Ruar maibana muse laho tuhuta Betania. Rap dohot na 12 ala naung bot ari situtu. Ido sahat. Dihamu nama nami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di mingguon hitam masuk tu sada minggu na ginwaran na Minggu Palmarum. Ima marningot Tuhan Yesus mamongoti Jerusalem jala torop halak na berteriak mengeluelukan Tuhan Yesus. Sepanjang tahun peristiwa na jinahahon dohot na dijami tahun diganup Minggu Palmarum sarupa do. Sian evangelium dia dibuat baik Injil Matius, Markus, Lukas. Peristiwa yang diambil adalah sama. Peristiwa Yesus masuk ke Yerusalem untuk menghadapi penderitaan. Jadi ditiki nama mengoti Yerusalem Tuhan Yesus di peristiwa Palmarumon ima tada nang jono nama Tuhan Yesus Tuhan matean nang jono nama Tuhan Yesus tuh kasih taono nanaing buluson na ditong-atongan ni parnguluan. Asa sebelum tajalo dia dua kanalaho si hangulu honota perlu mata parrohaho di bibil tay adong catatan-catatan penting si parrohaho honota laho mangalapatisa. Catatan penting na parjolo didok di peristiwai adong torop halak na pahebak kon ulusna dohok mga parhon bulung rata tu dalane. Jadi ada banyak orang yang menghamparkan daun-daun daun palma ke jalan. Ini adalah tradisi Yahudi. Tradisi menyambut kembalinya seorang raja dari peperangan bersama dengan pasukan-pasukannya yang membawa kemenangan memasuki ibu kota.
Jadi tradisi menyambut sahalak raja na baru mulak sian parporangan na mabuan hamonangan do hasomalan laho mga parhon bulung rata manang daun palma tutongan idalan. Asa sian hatorangani naing boto otta na parjolo natoropi na menyambut Tuhan Yesus na masuk ke Yerusalem mengaku mangokuhon bahwa Yesus narotu Yerusalemon raja. Mereka menunjukkan ekspresi bahwa Yesus yang sedang memasuki Yerusalem itu adalah seorang raja. Ima cacatan penting na perjolo na boita parohahon sian peristiwaon. Jala hobarmon tu naniodolhon ni panorirang Zakaria Sakaria sia dohot ayah sia idama naroma rajam marsihudul di atas ni halode. Lihatlah rajamu datang. Dia datang di atas sebuah keledai muda. Jadi lama sebelum peristiwa ini Nabi Zakaria sudah menubuatkan peristiwa ini. Jadi pataridahon bahwa naroon sahalak raja. Catatan penting na mangihut ima taringo tu halode. Keledai yang dipakai di sini adalah keledai muda yang belum pernah ditunggangi orang. Anak ni halode nasodung dope hinudulan. Jadi molo halode muda, keledai muda, keledai ini di jenis binatang sering diibaratkan dengan keledai yang dungu, bodoh dan juga liar. Kalau dia belum pernah ditunggangi oleh manusia. Jadi halode, anak ni halode nasodung hinudulan ni jolma. Ido didok diturpuhi. Tabia ni halode nasodung hinudulan ni jolma somalna molo adong naik tu atas ni punggungna meronta doon, mangalo doon. Jala dia pasti akan menunjukkan reaksi nyepak. Alai ditiki didok Tuhan Yesus naik tu atas ni halode nasodung hinudulan ni jolmaon dibaritahon hohom do halode. Dia diam saja, tidak melawan, tidak meronta, tidak nyepak. Dia diam saja membiarkan Yesus duduk di atas punggungnya. Ini kenapa? Secara teologi didok bahwa ternyata anak ni haludeon diboto jala ditadaibana do ise nahudul digijang. Keledai muda itu tahu dan kenal bahwa yang menduduki punggungnya adalah seorang juru selamat, sang pencipta segala sesuatu. Itu yang membuat dia diam tidak melawan, diam tidak meronta, diam tidak nyepak ketika Yesus naik di atasnya. Catatan penting na mangihut anon tabereng do muse taringo tu haludi di hatorangan na mangihut. Alay catatan na batuluhon adong didok disi natoropi na maswarahon majujouhon hosianna pinuji manaro marhite-hite goar ni Tuhan. Jadi torop jolma majujouhon, mereka berteriak mengagung-agungkan Yesus yang sedang masuk ke Yerusalem itu. Mereka berkata, Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Hosianna ninna ibana pinuji manaro marhite-hite goarni Tuhan. Ini pertanda baik atau pertanda buruk? Nanti kita akan melihat dan memutuskan itu hal baik atau hal buruk yang sedang orang banyak teriakkan itu. Asa naneng odol honon ima peristiwa namasa dihama masuk ni Tuhan Yesus mamongoti Jerusalem. Nuaing dia ma si peopotta nalaho si hangulu honota sian turpuhon. Ada 3 pokok penting yang mau saya tegaskan untuk kita miliki dan kita hidupi dalam merayakan Minggu Palmarum ini. Na parjolo udukma tu Tuhan Jehovah. Tunduk dan berserah kepada Tuhan. Taboto takas
dipermasuk ni Yesus tu Jerusalem. Omma permasuk ni Yesus na perpudi laho memasuki sada jalan salib manang jalan penderitaan na laho mate maibana di hau pinarsila. Yesus tahu itu. Dia tahu ketika dia datang ke Yerusalem, di hadapannya sudah sangat dekat kematian. Tetapi karena dia tunduk dan berserah kepada Allah, dia datang saja masuk ke Yerusalem. Buihet doi bana menghindar siani alai daun. Rodo Tuhan Yesus mamongoti Yerusalem. Tung pedi boto ibana nunga macai jonok hamateanna di hau pinarsila. Itu adalah sikap tunduk dan berserah kepada Tuhan dalam perjalanan kehidupannya. Dungi didok nak kaningan disuruh Tuhan Yesus dua hal laksisiani lau mahamutu hutaan buat tamu madisi adong anon anak ni halode tabat nasodung hinudulan ni jolma har hari hamu mai buat kamu tuson. Dua murid ini tidak ada menyanggah dan protes, berkata kepada Yesus, gimana nih Yesus, kalau kami pergi nanti kami diteriakin maling gimana? Dong. Laudona duai itu adalah tanda mereka tunduk dan berserah karena yang menyuruh mereka adalah Tuhan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat. Hauduhon dohot penyerahan diri di nasida tutu hatai ala takas di boto nasida, namar suruh nasida. Dan menarik, dua siseanon, kita buka semua evangelium atau Injil, tidak disebutkan namanya siapa. Kita tidak tahu pasti siapa nama dua orang murid yang disuruhnya ini. Ini hendak menegaskan satu hal yang penting. Bahwa ternyata Tuhan bisa memakai kita, menyuruh kita tanpa harus punya nama. Siapapun kita bisa disuruh dan diutus oleh Tuhan untuk peruntukannya. Tidak perlu tunggu kau punya nama dulu baru Tuhan bisa memakaimu, Tuhan bisa memanggilmu. Siapapun kamu, bagaimanapun keadaanmu, Tuhan bisa memanggilmu, menyuruhmu dan mengutusmu untuk tugas peruntukannya. Alani ido pangalahon narikot pataridahonota udukma tu ibang. Tunduk dan berserah sajalah kepada Dia, Tuhan Sang Juru Selamat. Buasa horwai konuduk kita tutuhatai. Mengapa kita harus tunduk dan berserah kepada Dia? Ala taboto tuhat taon ibana do na uboto saluhut di tonga-tonga di perdalanan di ngolut. Tuhan yang kita percaya ini adalah Tuhan yang Maha Tahu. Perhatikan ketika Dia mengutus dua orang. Tuhan Yesus bilang, pergilah ke desa itu, kau akan menemukan di sana ada seekor keledai muda yang belum pernah ditunggangi. Ambillah itu, bawa kemari. Dan kalau ada nanti orang yang bertanya, mengapa kalian mengambil itu? Jawablah, Tuhan memerlukannya, Dia akan segera mengembalikannya padamu. Sude na pinasahat ni Yesus instruksi lausoni sude masa. Dia Maha Tahu apa yang akan terjadi, bagaimana itu terjadi, Dia Maha Tahu. Itu sebabnya ketika Dia menyuruh dua utusan ini, Dia sudah memberi mereka bekal. Omma dok kamu dah, ini seolah-olah password. Dok maano mulai sukuk kamu, narikok doi dituhani, tibudo paulahon nai tusok. Itu password yang mereka pergunakan sesuai dengan arahan Yesus. Dan ketika mereka mengucapkan kalimat itu, didok nakaning gabe dipasobu natoropima. Mereka dibiarkan saja mengambil keledai muda itu. Saudara-saudari, ini alasan mengapa kita harus tunduk dan berserah kepada Tuhan dalam segala hal di tengah-tengah kehidupan kita. Karena Tuhan Maha Tahu. Dia tahu apa yang akan terjadi di hadapan kita dan bagaimana itu terjadi. Maka sikap kita hanya tunduk dan berserah sajalah. Napaduahon pasahak madirim tu Jehovah ay narikok doho laho di ibana. Berilah dirimu, Tuhan memerlukanmu.
Memberi kepada Tuhan tidak akan membuatmu kehilangan dan kekurangan. Ditiki didok nak kaningan nariko doi dituhani itor dilehod do. Maka berbahagialah jikalau Tuhan masih memerlukanmu dan memerlukan milikmu dipakainya dalam rancangan keselamatannya yang besar. Itu adalah sebuah kehormatan. Itu adalah sebuah penghargaan. Jikalau Tuhan masih mau memakai saya, jikalau Tuhan masih memerlukan saya, itu adalah sebuah kehormatan. Maka berbahagialah jikalau Tuhan masih mau memakaimu, memerlukanmu, memerlukan milikmu, apapun yang ada padamu. Berbahagialah. Pasaha ma itu ibana ingok ma ditike Allah hita pasahaton itu ibana dang nagawe agoan manang hurangan hita. Sadarilah hari ini pun nafas kehidupan yang diberikan Tuhan kepadamu ini adalah tanda Tuhan masih memerlukanmu hidup di dunia ini. Maka berserahlah penuh kepada Tuhan. Serahkanlah kehidupanmu kepada Dia. Berilah dirimu sepenuhnya kepada Dia. Allah ingok ma didok nakaning Tuhan akan segera mengembalikannya bagimu. Dang pola pai mau leleng didok nakaningan tibudo pasuangon nai tuson. Kita yakin dan percaya ketika Tuhan memerlukan yang kita miliki untuk dipakainya, pada saat itu dikembalikan kepada kita akan jauh lebih baik dari keadaan sebelumnya. Halo dei, saya percaya keledai muda itu ketika itu selesai dipergunakan oleh Yesus, ketika dikembalikan ke tempatnya, maka keledai muda itu tidak sama lagi seperti keadaannya sebelumnya. Keadaannya sudah berubah karena Mesias pernah menduduki keledai itu. Songoni mangulu tahun molo tapasaha diri tu ibana di bagasan lasni roha molo paula honna musei itu hita tahingok ma daudu menggandoi pasahaton ni dewata tu hita ganup marsadasada. Tuhan memerlukanmu dalam rancangannya. Berilah dirimu dan kehidupanmu sepenuhnya bagi Dia. Itu adalah sebuah kehormatan dan penghargaan darinya. Napatoluhon Oma naparpudi. Pasangak ma Tuhan Yesus saliling di ngolum. Tinggikanlah nama Tuhan sampai akhir kehidupan. Mari baca ayat 11. Didok disi dung bongot Yesus tu Jerusalem jala sahat tu bagas coro dung takas di berengi bana sude di bagas coro ruar maibana muse lau tu huta Betania rap dohot nasapulu duai. Lihat pertama tadi, ketika Yesus masuk, ada orang banyak yang berteriak-teriak berkata, Hosana diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Tapi tidak lama setelah itu, yang keluar dari rumah dari bait Allah disebutkan hanya Yesus dengan 12 murid. Itu dia natoropi. Kemana orang-orang banyak tadi yang berteriak berkata Hosana itu? Mengapa begitu cepat mereka berubah secara total dalam kehidupan? Ketika Yesus masuk, mereka memuji dan memuliakan Tuhan, meninggikan Tuhan. Tapi ketika Yesus keluar dari bait suci, hanya 12 murid yang bersama-sama dengan dia. Itu dia tutu lawan atau ropi. Nanti kita lihat dalam Markus 15 ayat 13. Di Markus 15 ayat 10, ternyata 5 hari setelah peristiwa Palmarum disebutkan orang banyak yang berteriak itu, mereka juga yang akan berteriak, salibkan dia, salibkan dia. Bisa berubah total dalam 5 hari. Amanginang di nomor tulo nengodol honon, pasangak matuhani saliling dingolum, unan holang nuaing, alay saliling ningolum. Jangan berubah total dalam kehidupanmu dengan cepat. Bayangkanlah, kitalah sekarang yang menghamparkan daun palma di jalan. Maka janganlah kiranya
kita juga nanti yang akan ikut berkata, persilakon imana, persilakon iman. Tuhan sebenarnya tidak menuntut banyak. Mulun waeng talapati, hitana roon waeng di minggu palmarumon, sudah mahita na berteriak madok, hosiana, pinuji manaro di bagasan guar ni Tuhan. Alay tabereng majo sampai tu arina naneng ro. Unang maju tahun naro, tabereng maju hari Selasa do hari Rabu. Rodo peneng sudion, tu pertanyaan passion. Rodo hamu, tabereng maju. Unang songo dongatan, ba mulu hari pertama na terawihi, 10 tu dalan. Alay mulu hari kedua, dah adong bedalan. Hari batuluhon ngalo nga masjid na habis sebulan ida hita hola 2 hari do pasyon pertanyaan pasyon hola 2 hari do ubering majuar Selasa erdebu rodo naing bangsoon na merdalani di haholo monon tu hati urun di bagasan Kristuson. Tuhan tidak minta banyak darimu, hanya mengikuti cerita tentang penderitaannya, hanya itu. Bagaimana kita sekarang dengan suara yang nyaring berteriak, Hosanna, terpujilah engkau, diberkatilah engkau yang datang dalam nama Tuhan. Apakah kita masih bisa bertahan hari Selasa, hari Rabu, hari Jumat, hari Minggu, rame dong musai. Alay hari Senin. Biasanya ulan hasuhutun nama naro. Berhala duduk keluarga. Bibi mulu duduk keluarga na. Mulai baik kurieta merkur akapunguan sebenarnya apa maksana mai asa roham ala dang kak rohana do roh sendiri kan iba emma punguan merkur bayi pe olo do si batang iba punguan ni merkur lasso merkur di si dia be buah-buah na boy tangi honota mulo dang sia titing biade sadok dang godang dipangido Tuhan itu hamu saminggon rohamu nuaing mangulupon marpal marum, romahamu hari Selasa, romahamu hari Rabu, hari Jumat, hari Minggu, hari Senin. Mari coba ikuti ai mersabung do sudi alur najinahanon nayan non. Jadi unang dok kamu, ai hami amang hari Selasa do biasa na pertanyaan nami di sektor. Jadi hari Selasa mahami Rabu dang pola. Anggo nasing do nakamanginang. Pertanyaan pasionon dang mangihutong pertanyaan sektorion para Selasa di hari Selasa, pada hari Rebo di hari Rebo daw. Karena ceritanya akan bersambung. Kisah kematian Yesus Kristus akan bersambung dari pertanyaan pasion pertama ke pasion kedua, dilanjut nanti di Jumat Agung, dilanjut lagi pukul 14 di hari Jumat, sampai kita sama-sama mendengar di pukul 7 hari Jumat idokma dungi tosma hosana. Mari ikuti ini, maka kita akan mengalami sebuah nuansa yang baru untuk menghidupi beriman di dalam Kristus melalui seluruh penderitaan yang dia lalui, yang harusnya kita yang melaluinya. Akamanginang sahalinai unang maniak kita berubah total dalam waktu yang singkat. Ketika sekarang kita adalah orang-orang yang berkata diberi patu pahon akasaluhu natada halongangan alai holat ditakup Tuhan Yesus. Todu halima si Simon Petrus madok dakutade. Hanya sekejap mata dia bisa berubah total. Awalnya dia sudah kenal Yesus siapa, berjalan bersama Yesus, tinggal bersama Yesus. Tapi karena penderitaan sedikit, dia langsung menyangkal Yesus dalam kehidupannya. Dia berkhianat kepada Tuhan Yesus. Asa pangalahu si songonido nanang si pasidingota kamanginang marhite pesta manang Minggu Palmarum di bagasan sadarion. Pertanyaannya bagaimana mang supaya kita ini bisa berjalan lurus setia sampai akhir kehidupan kita? Jawabannya sebenarnya sederhana. Milikilah pengenalan yang benar dan sungguh-sungguh akan Yesus Sang Juru Selamat itu. Ada pernah kisah yang dikabarkan oleh pendeta Yusuf Roni.
Dia punya teman yang non-Kristen. Setelah membaca Markus 11 ayat 1 sampai 11, dia berubah keyakinan menjadi Kristen. Dia adalah seorang dokter hewan. Setelah membaca Markus 11 ayat 1 sampai 11, secara khusus ketika dia tahu cerita tentang keledai muda yang tidak pernah ditunggangi itu, dia berubah menjadi Kristen. Orang-orang bertanya, kau mengapa menjadi Kristen hanya karena mengetahui cerita tentang keledai muda yang tidak pernah ditunggangi itu? Jawaban dia menohok ketika dia berkata, saya ini dokter hewan. Saya tahu benar tipikal dan habitus keledai muda yang belum pernah ditunggangi. Tetapi saya heran, di teks ini keledai muda itu tidak memberontak sedikit pun. Karena ternyata keledai muda ini jauh lebih pintar dari saya. Dia tahu siapa yang naik di atas punggungnya. Yesus Juru Selamat. Hanya membaca teks itu dia berubah. Maka pengenalan yang benar dan sungguh akan Tuhan Yesus Kristus itu yang bisa membuat kita berjalan terus. Berjalan lurus dengan teguh dalam keyakinan kita bahwa Yesus adalah Mesias dan Sang Juru Selamat kita. Saudara-saudari, hingga akhir hidup kita, Yesuslah tetap tinggikan dalam kehidupanmu. Teruslah maju, teruslah pikul salibmu, teruslah teguh imanmu. Biarlah senantiasa hosana itu terngiang-ngiang dalam kehidupan kita sampai akhir kehidupan kita. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat tema ale Tuhan. Di nama mongoti Jerusalem Tuhan Yesus. Nama jono maibana tu si taonon na dohot tu hamatian na. Alay makorhon las ni roha doon Tuhan di ngulun hami. Ay huboto hami marhitay lam majono matutu haluaw ni sikop di hami. Atong ale Tuhan. Hupasahat tami mangulun nami oto. Asa pakke mahami ho Bartolomo ni roham. Naing madibagasan hauduhok kami. Disude akka pajouon parsuruom di hami saluhu na ganup marsada-sada. Jala totong maali Tuhan. Urupi hamion. Asa huha porsyai hami ho disude gulmi ningulu nami. Jala dibagasan las ni roha hami ale Tuhan pasahaton ngulu nami doho na adong di hami. Pakkehom ay narikot di hodo ngulu namion ala ni ale Tuhan pakke may ho Bartolomo ni roham. Ay huboto jala huha porsyai hami ale Tuhan. Say pasuangom mudoy musay tibui tuhami. Daw dumenggan sian na parjolo. Tuhan urupi mahami sudei ruasmon. Asa satia hami laho pasanga pokko sa hatu ujung ningolu nami. Ay huboto hami do ali Tuhan. Dangadong nanggusada siyak kamyon na ubotosa. Manang sadihari hami mangujungi pardalanan nami di tanoon. Alani ibichan dileho kodo petu hami hosa hangoluan sahatu sadarion. Asa ajari mahami Tuhan. Totong satia mamuji pasangap guarmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Ganup marsada-sada. Pasu-pasu masudih luasmu oleh Tuhan. Natarbahen rotu par minggu non manang namangihuton marhite live streaming di bagas nasida. Todim tod di porbadia mana mengurupi ruas mola mangalapati hatami huhut mergogo mangulahosta di ngulu nami ganup marsada-sada. Tuhan hodi ho kami do ruasmi di pardalanan ni ngulu ni nasida. Ay huboto hami do ale Tuhan sudido saluhna saguru ni lomom. Jala manang sadihari pe ikom marujung pardalanan nami. Homa na paujukosa. Hodi ho kami do ruasmu na di bagasan paru kilon dohot habot ni roha. Ala nang marujung sahalak ama na hinaholongan ni roha nasida siantongan ni bagasna. Ramoti matuhan keluarga besar Simanjuntak boru bitang. Na di bagasan arsak dohot habot ni roha di bagasan tikyon. Tarsongon ama nami ihali Tuhan songon imahami dakku boto hami manang sadihari partikian nami. Alani ipatinggil maswara nami saluhu na Tuhan.
Manang sa di hari peho majo hami rade mahami. Asa totong mahami ale Tuhan talup masuk tuh surgo hasonangan nong pinaradim di hami ganup marsada-sada. Atong apuli mana sida, apuli manang huriamon, naaguan di sada ruas ama siya tong-atongan ni punguanon. Tuhan de bata paso-paso madina sida pangapulion. Paso-paso madina sida silas ni roha dohot parekelon sika ni ilu-ilu dohot arsa. Pasaha maidana sida hobar tu partikiam. Nang hami saluhu na Tuhan di sudi gulmi ni ngulun hami hupasahat tami matuho pargugui sudi hami ruasmon laho mangulaho na kaulaon nami dohot akka narikot di ngulun nami. Asa dapotan rezeki hami Tuhan siya nakananiula di tangan nami. Padahal hami siya nakaparmaran ni daging dohot todi. Tuhan de bata hatik tu ngadong akka ruasmon na marukil. Homa na mangurupi na sida le Tuhan nasa marsi hoho na sida mangihutoko mardalan di lomo ni roham tungpei kom manaon na sida ala ni parukiloni. Langsung ni male Tuhan atik tu ngadong akan nahinasi holan ni rohani akama nami nanami ruasmon. Martinangi maho Tuhan di suara ni nasida. Pasau ma nahinasi holan ni rohani nasida. Na somaralo tulomo ni roham. Tuhan nu pasahat tami mangulu nami otuho. Iring-iring jala tugu-tugu mahami. Holan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus. Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita laos tison mata pasahat. Pelian 70. Amplop pembangunan doho pelian napaduahon.
Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasana mauliutus. Hupasahatami masian na nilehom mituhami pelian nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, alsa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleho-leho mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut maloma ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salut. Nanang tak kupo muato
Amin.